Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor Rohan cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Yián tuta asé onorar muntu kessú hóbor ana giyé. Toi ekkán húcir hóbor, ar ekkán de asé fúañti ferecanir hóbor. Foóila sátor mazé húcir hóbor óiye de, Arkanor Pounaceng, Rasidong, endilla Pokto zaga e tiníyan cóoror mazé, tiníyan cóor inor mazé militari hókumote becá becí bumbari gorér. Aziya Bormar zuúror baade óite eriya, Bormar thaim zuúror baade óite. Toi hás gorí Rasidongor mazé 2 baze 25 minitor mazé zet pelin aiyóre Mog bagir adda ókkol tuwai tuwaiyóre ítara to mep loiyóre age yar age gorí giyé goi. Yad asé zaga ín mari mariyóre sáf gorí furi félaiyé. Endilla Poktor mazé Mog bagir adda ókkol furi félaiyé. Endilla de asé Pounacengor mazé furi félaiyé. Endilla gella hailla Engor mazé mariyóre fottu fana gorí félaiyé. Tuoror kiyang baade iskul ókkol zinor mazé Mog bagi adda loiyé. Toi yián óilde húcir hóbor niya, Mog bagi beci morer, toi Mog bagi ókkole lekér de pablik buli hoi lekér uwa. Toi yiánor mazé militari hókumote juab dedde, ítara cenelor mazé, ó Mog pablik ókkol, tuáñrare hoiyí añára Arkan ín de asé 90 dinor bútore zin cóor añárattú lofélaiyé de asé, eéñtte lofélaiyé hoi nam eri di félaiyé de eri. Zin lofélaiyé de cóor asé, ín añára 90 dinot kobza goijjúm buli hoiyóre militari hókumotottú oficiyal elan goijjíl. Toi yad asé ahéri thaim aigiyé goi, búror thaim hañsáiyai, zaga ín hámaka kobza goríbo de yián ítara hár hóboror mazé lekér. Hétolla buli militarir torfóttu ítarare warning diyé de ki, pablik ókkolore elan goijjé de ki, ítara cenelor mazé, tuáñra Mog bagir fúañti no táikko pablik ókkol. Mog bagire hoiyé de ki, tuáñra pablikor fúañti zai asé, adda no maijjo, ítarar fúañti zai asé, foran basaibólla gáñthi ítarar farar mazé zai no maijjo pablikor. Ar pablikore hoiyé de ki, tuáñra de asé Mog bagir fúañti no táikko, Mog bagi ailé ítarare tuáñrattú alok gorí raikko, héen hoiyé. Toi yad asé Mog bagi hár zagar mazé pablikor fúañti táke. Toi yiánor mazé pablikor morer militariye dekér. Toi yiánor mazé juab dedde, yar age hoóde añárar militari ókkolor femili 600, 900, Pounacengor mazé, Poktor mazé, Rasidongor mazé, tuáñra de asé, doriyar mazé de asé, kul dóitto no diyóre zebáfe añárar pablik ókkolore, añárar de asé femili ókkolore tuáñra maijjíla, éttor mazé tuáñra abas tabas tullí nane pablik maijjó buli hoiyóre. Tuáñra éttor mazé ferecani goijjíla né. Toi yad asé tuáñrare, kintu añárattú insaniyot asé hísafe añára tuáñrare elano gorí di, Mog bagir fúañti no táibolla. Hétolla tuáñra morot deri, en hoiyé dairek. Héndilla juab dedde yián dahá zar. Toi dusára nomboror mazé ferecanir hóbor óilde, kessú Rohingya ókkolor uore ferecani aibó de yián dahá zar de hétolla buli onorare hóbor gán fai hísafe zana didde riya. Toi cúndor gorí fúni loiba, zuúnottu fúna forer ítarar hañsé foóñsai di faribá. Hóbor gán Busidongor toónottú faiyí. Hóbor óiye de Busidongor Athtá Bain. Kessú báiyain de siníba ar kessú báiyain de no siníba. Kinisi buli hoiyóre ekkán fara asé, Busidongor ebba Athtá Baingor mazé. Haindá farar uottú eriya. Toi Kinisir diya asé uggúa, diyar de asé bazáiya ekkán hál asé, hálor bazáiya uggúa ekkán bogoli asé, bogolir de asé cúrur mazé duitá háttu diyán hál, ar uggúa diya asé. Toi zaga yíanor mazé kessú añárar Ruáingar báiyain de, añárar ziín Arkanolla ham gorédde báiyain ókkol asé, Arkan Ruáinga Salvation Army, Ruáinga koumolla jan der, Ruáinga koumolla jan lor, zalem ókkolor. Ei báiyain únoré de asé, kessú de asé, racon fottor besibó buli hoiyóre, thiañ foicá loi baade, thíkana diyé dé zaga onoráre hoiyí diyóm mazé. Ítararé zetúnor thaim diyé, étunor mazé aitó hoiyé. Te añárár báiyain de asé, bicí báiyain no, olfo gorí hoggúa báiyain giyé, zaiyóre de asé racón din aníbolla giyé dé eriya. Toi zibáye de asé racón besoiya asé manúic íba, yár agottú Mog bagiré cúndor gorí hóbor di, Mog bagire aníyore zaga mutafek, ze zagat hoiyé yían mazé eriya, sairó dháttu sara sara zongol asé. Yían mazé asé Mog bagire beci gorí aníyore ambushor mazé buá gorá aijjé Mog bagire. Te añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr mujahed ókkol ín to imanwala musolman, asóli musolman mujahed. Te ítarat asé, ítarattú hodin larak buddí asé. Ze zaga bái zaito hoiyé zaga yíanor mazé Mog bagire ambush buá gorá aijjé dé. Ze zagar thíkana diyé, thíkana yíanor mazé rasta asé dé sóu hañttu, sairó dháttu rasta. Te ebar báiyain de asé rastaré bodoliyóre ar dháttu aiccé. Aiccé mottor ítara muúntu direct laimmé mottor foijjé dé muúntu Mog bagi, batti maijjé mottor. Te ebar Mog bagi zettó foijjé, ítara diyé mari. Maijjé mottor Mog bagi moijjé. Ematta ítara yó de asé, ze hozzon giyé ítara de asé cúndor gorí boi, ítara yó mukabela solaiyé. Solar mazé só hañszon Mog bagi mori giyé goi, aró beca beci gáil óiye. Tokoriban raitor nicíl lotiyóre beinna fozor só hañtta baze fán soillé buli hoór lorai. Mog bagi beci accíl hísabe ítara to auto fire goruwa. Te Mog bagi moijjé yó gáil óiye. Yíanor mazé ehón de asé Busidongor zibá manúic uggúattu hóbor faiyí, manúic íbaye hoódde ki Mog bagi ehón beci ferecanir mazé, beci guccár mazé, narasor mazé asé. Ze manúic óiye niki añáráre ARSAr hóbor diyóre de asé, zaga mote de asé, ambush buá gorá aijjé, manúic íbar uore bóle beci guccá, manúic íbar ehón de asé Mog bagiye tuar. Kiyólla goijjé dé Mog bagire bálai. Goijjé dé ducmoni ARSAr loi, ehón ducmoni óigiyé goi dé Mog bagir loi. Hotá cúndor gorí buzá foribó onoráttu. Goijjé dé Mog bagire bálai, ducmoni goijjé dé ARSAr loi, ARSAre maribólla. Te ehón óigiyé goi dé hondilla, mori giyé dé Mog bagi, basi giyé dé ARSA. Te yíanor mazé abar Mog bagi ehón ki buzí félaiyé? Hoódde ki ite zibáye niki añáráre tabbegiri gorí, añárár de asé dhula boniyóre, añárár dalal boniyóre, añárár dhoilla, añárár loi munafeki, añárár loi munafek, añárár dhoilla munafek boni, añára kafer ókkolore sáat dibó buli hoiyóre mane añáráre ambushot buá goráiye, kintu ítarare yad asé, aito hoiyé dé ar dháttu. Te étalla buli añára mara háiyi dé. En hoiyóre bóle Mog bagiye elzamiya, zibáye goijjíl dé bálai asé Mog bagire, Mog bagi tabbegiri goijjíl dé, yá ítare bóle Mog bagiye tuar. Toi báiwa, Allar hókum, keéne to hoói no fari, Mog bagi beca beci tuar bóle ítare. Ehón ítar uore beci hótara. Yían de asé hóbor faiyí né, bad bagi sóiyi né, gair sóiyi, yían to gom gorí hoói no fari. Kiyólla beci dure así. Toi ezzonottú ezzon, ezzonottú ezzon éilla gorí hóbor battiri loiyóre Busidongottú eggúa báiye hoiyé, toi Busidong loiyóre ze zagar mazé mamala yían óiye, yían loi beci dure. Toi ze zagar mazé óiye, zagar mazé network ó gom gorí no dóre, beci dure za fore buli hoór network olla. Toi yíanolla buli de asé zaga yíanor mazé onoráttu zodi tatalukot táile hóbor gán saibá. Ar de asé báiyor uore de asé Mog bagi, ehón Mog bagiye zibáye niki Mog bagi loi tabbegiri goijjé ítare Mog bagiye tuar buli hoór. Te ar Ruáingga báiyain ókkol onorá aij foijjonto Mog bagiye añáráre zulum goitté, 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 1942 óite dóriyére zulum gorér din bout gune Ruáinggar dhulunor fúañti eddo zane ehón. Social mediar zobana. Te Mog bagire aij foijjonto onorá endilla gorí sáat doódde niki, zendilla niki yar age uggúa Mondur mazé diyó, sáat dóri diyó. Yad asé Busidongor Atta Báingor mazé ARSAr báiyaindóre racón besi. Baade de asé cúndor goríyore Mog bagire dawot diyóre cúndor gorí ambushot buá gorái diyó. Goijjó de bálai. Ducmoni to Ruáinggar loi gorór. Allaye kintu tuáñrare honodin maf no goríbo. Ruáinggaye zodi maf goijjé de óile to Allaye maf no goríbo. Kiyá? Musolman ói baade de asé kaferor sáat doódde tálla. Etálla zibá óiba, musolman ói baade zodi kaferor sáat doódde óile, musolmanor ducmoni goródde óile, íbare musolman hoó né naki munafek hoó, yían de asé alem ulama ókkolottu onorá fusár loi saiyó na. Te aij foijjonto zodi onorá, tuáñrare de asé Busidongor Atta Báingor zedún manúic asó, farailla thíyare de asé ehón nizor gór nizore bilor fúañr mazé bañdái, moidanor mazé tuáñrare de asé zulumot kemor mazé raikkí, honó ham horosó goittó no der, honó de asé honó dháttu foicá hamai no faror, honó hána fina hái no faror cúndor gorí, endilla zulumot raikké de baujud yó tuáñra de asé aij foijjonto Mog bagir dalali gorá cúru eri di no farodde niki, mor Ruáingga zati ókkol? Etolla hoitó saidde, zeén Mog bagire bálai goijjó, yad asé tuáñrare Mog bagiye giya maf no goríbo. Yián kéyal rakíba, monot rakíba. Ettór mazé hañdahañdi, ferecani, Iín de asé goríle koume tuáñrálla ar dua nogoríbo. Kiyá? Goijjó de Mog bagiré bálai, Musolman loi ducmoni. Kintu zodi Musolman loi ducmoni goijjó to, te Musolmane tuáñrálla, tuáñra zodi honókkan óile tuáñrálla ar dua nogoríbo, yián mone raikkó. Mor Ruáingga zati báiyain, ze goijjó te zano. Añára to honó no dekíyo, no zaníyo, namó no zaní, hon hoiyó no fari. Zendilla hóbor faiyí, toi bái báiye hóbor gán sóiyi buli hoiyé, bad baki onorá tahkik gorí saiba diri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar de asé añárar Arkan Ruáingga Salvation Army lla tamam Ruáingga zati ókkol beca beci dua goríba. Añárar báiyain de lagatar hár zagar mazé ham gorír.